riaye. Ah. Chiredi echi okonya gotwogereria utajua hujui. Inche chiredi timokwa. Emereri neyaki botuko. Inche inche simire. Igoro togatwere bogakia. Inche tingoka. Naende gatu. Nkogenda nde ntebie mama bono nki ogokora iga egesa Tokoenda tokoenda kwani okaete mwabwate. Gaki omwana oyo inche yaani nabo nkonya gokania mama kwararire bobe tari Otagwancha naye okirie omonwa orare. Bono oroche abe buya akorara igoro abwo. Bono naki togokora inche chiang'irire. Oigwe tochakire gosinyora mapema. Kanachi komosari goakana kira. Monto atakobera igaa akwane na mosani oye buna abwate omonwa omonene bono togoakerwa nonye na esimi bono botuko. Agocha koenda ochi kotebia mama eh babwate abasani. Inche naende Abanto twaisaneire, inche mbwate emiaka kumi na above 18. Ochakire kogana gaki egioto gi'entinde, obee, mora, naye. Tari inche ayio. Motige tiga. Ogocha konya goto mokogenda moino iga aria. Togosieka chimioro. Omanyete naye kwaba omonto omonene motige. Otete bono mama ache konya Egioto koga bono Inche botuko. Mami lazima nde mama ngunya kong'aka. Obono otete mama ache konya kogaga bono botuko motige. Igo buna akobuga buna egioto gi'entinde. Gose motige aye. Inche nde mama akabiche inche irumu emo nde morari Konya kore ndare kore. Gose togore akareti. Monto mosacha, monto mosacha botuko noko nogotera abeke abegete etune, Ose- abegete etune. Nangotebe torigie egento tomobekere monwe ne chimioro gakoyana oromo obuga ne echabati. Omanyete okonya kwerigeria amang'ana ase mama motige. Sawa good night sis. Aye good night too. I love you. I love Mwesi you. ori good night. Matanda. Agonete kare. Matanda orare buya. Oyo amache aya maene pi. Ururururu tiga ndare gochimanta. Arogora egotu. Aki omwana oyo aye ase timaeti ase mama aruse. Enyomba egotu korumata abwo. Rora okoboko oko. Rora. Motiga agwo. Tiga nyigwe omonto gokombaa. Oyo oyo okogwa. Mora. Gaki ting'ana gaki ting'ana na mogoti gaki Momura omino nkogwa are. Tiga gakobuneka ng'a omotebia ache korina iga iga. Bwaye egetanda ke eroom yaye gose nki Nare nekiaye. omwoba, omwoba nkorangerigwa are na abarogi. Gaki nakure inche side eye tindi korara. Igo buna akobuga ng'orrrr. Onchande oreta gochia iga abwo inche naende naende. Tindi korara side eywo. Na natigire amang'ana aye obwate. Inche baba nonduke inche ngoku inche sister yao bono. Bono naende twarara ne chianga echi naende mambia naki tocha koboka nachi. Amang'ana akare. Baba nkombuna ore amagoro. Oborangeti ochoire bwonsi ntigara bosa, chumbu chiamenire igo, natigeire na Gaki namanyinga erita. ngore yaani tokorara ah. Gaki na omosacha ndarigie bono nki eke? Chingwana Omonto kimaene. akominyongoreria okaga nonya nereti nkorimigwa ere ah. Ere amasasi. Eteri koera enachachi mogaso. Bosa. Gaki o- o- naende orongire korwa moina. Eye gotwa bono moina oture amate wuuui. Nkogwa are motige. Ogacha. Eh? Eh? Gaki mama. Gaki gwacha ng'ora. Eke ninki naende eke? Naende emesie mwari bogaki bogaki bogaki. Yaani mori koboka. Bono lazima Echi nsangabi to echi nsangabi moraire? Gaki gwacha Imbatei mwarara mapema bokango mogende roche nonye moragende nonye roche. Naende inche ngocha gocha konya kwabusa. Naende omoke. Bogakia. Wa. Etotwereire bogakia Eke Agosira neke aro konye. obotuko. Inki okorigia iga? Nakobekerete eroom yao maria orare. Inki Inki okorigia iga karuga? Nakwarokia ong'anye korwa eroom ya abaiseke karuga. Boka. Kere egetanda egetanda na egetanda gento ki eke? Egunia eye karuma. Aye. Bono sahi saa kumi na moja ngai togochia. Egesagane eke nagoteika kwaboka mapema eki nechisimi chiri mokobera obotuko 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 naye mokonya kobata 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 Ekemambi goika ekemambi mwagachete. ekemambi mwacha Boka manya gochigarisa nkorwara stie eria nyowe naye ng'eni nchirarosiwe enyomba eye gose naro chibuti mogondo. Bono sahi saa kumi na moja Igo ngai oriri togochia. mobrata imoka gotigaite Inwe mokoboka motige ndare Aruba. Mama omweke nanda. Boka. Boka. Ngakoimorocha konkorera kia. Tiga. Tiga ndasabe bono. Tiga rende tosabe. Tiga gontebi namasabo gento ki eke. Amasabo agontebi gento ki eke kokorwa nki motagasabire korwa saa kumi. Soka rende Twaigure rende toboke. ngocha bare ntigare konkora. Naki motagete menye enyomba eye. Soka Ngocha bare, rende ngocha Kera bare. omonto acha kosoma acha korigia ebinto biaye ngosoma more. Chisimi nabairire koretie more iga gocha mwaka bungete egento nkeri mogokora. Ndoche lakini Tiga ng'ende gochia iga tiga nkore kwabusa iga Okaete ayie, embara nyore emoraika. Okaete embara gose bakwane chisimi Nachire bakabwata. gochia etakataka eye, emesi eye omogaka onde abeke arogoro aa, wa. Emesi ya emesi mwabwate nero mware koria eywo obochafu nkwo mukabasaba mokandina. Gaisieka naye. Ogende ogochiga ogende. Mwasaba nare nakwanete omosie, nkasaba omosie okandina. Naki omonto oratware omorembe Omonto takorara nonya atimoke boronge. Osinyore osinyore amatana aichire Shuka amache ogende. ime. Toka. Ika gochiga. Morabeke ebikoroto ngocha gosaria kore Tokwana. amagoro kare. Oh. Motuko aragenda. Mokora mobeke. Kira tosabe. Kwani nonya Mobeke eyanga ebinto biane. ntokorusia soka rende totete gochenji chianga Mobeke toende. genda moche genda mocheche nonye. Tiga aragenda arusie totete gochenji. Kwani eroom neye okere iga? Nateta obwate. Nachire nabatigeire nabatigeire. Noroche buna ngotachi omotu. Nabatigeire chiroom chiakare tinkorara abwo naende. Bandurusia ninga ichiechiete. Ngosieka. Ebirore egwaka bogaki. Inki togocha kwarorera mora. Gaki omwana omanye tagocha iga iga obe tonyora igoso. Rora. Yaani abana aba nase yaani nonya na ogopangusa gaki moraora omonu chisimi. Wah yanga busa rende inche bwarire bororo mbwamanyene nki eke bono gaki. Genda ngondetere egetambaa korwa iga aria mpanguse na eme ekabati eye nonya naye kwabeire omwana omwenenu nonya na chinsa chire igoro erusuko iga aria. Nigo okoroseria inche inche omoibori mboke nkoroseri goikaranse. Gaki orandetere egetambaa echa tori konywa genda ondetere egetambaa mpanguse naende onturere ebisaga na ebiri natura korwa mambia Getambaa nkarabie. gaki tinkoreta picha gendiete. Ng'aki bono otagete? Tiga ndanywe echae kwanza amakorete. Gaki oyo okoiborete. Bono okong'umani Ende embe, okong'umani okong'umani chae ende tebwati embe, sukari. ndetere Bono egetambaa. okonywa echae Nigo tokonywa otaete sukari. nkoebereri bono ngokorere ki? Chae tebwati sukari. Otaete nkoebereri ngokorere ki? Chae tebwati sukari. Bono eywo kanywa okaba konya egetambaa. Ee, Ende genda kochae. orete egetambaa. Kwani baka bana riogi no. Mobwate amariogi ebinanda ebinanda. Bono mama naye kwabere ebinanda timaeti naki. Aya goteba ekenanda moboringe esukari Kira. yachiete. Kira naye. Kanya gonkira ki eywo Gwatwara egokire. amasikani nonya na esinyoko. Eywo Eh. eywo etabwati esukari nkokire. Mbeke. Gokonya gonkira ki. Ena yani mama natwe bogaki amatarorete se. Ande obwate otebi omwana oyo obwate orare egetanda Nanda kiaye. mama. Nki bono Chitipancho okweomiseria. chia bantu abanene. Chisimi mwakwana tinda iri chitoroka esukari ichire. Mwero si pancake. Haki mama. Haki mama lakini gaki. Osanga chukane tiga chimbese. Chimbese rero togotakuna bogaki. Ke, ndoche mwako naye kuchi basike. Birenga mama. Birenga ayo. Kwanyure cha. Mbikire. Mbona etabwati sukari? Tebwati sukari. Tebwati sukari. Bwanki bono eywo egokire. Endubi yayo. Nki bono okwombi mama. Kwani chai haina sukari? Kwani otete tumie sukari gose tosimekere Akera iso, sukari? akera iso agatomere chibesa mogore sukari. Ose gwatebire ne chibesa ekiombe gose nakoete. Tagesagane eke nagokanyire nagokanyire tori gokanyeka. Lakini use mama Tori gokanyeka. Chibesa nchire Kanyeka. chibesa nchire Ai, bagosaba. Esukari eywo erikonyokomena Nonya obeke namateso. omobuko. Nonya namateso Orikonyokomeka togotocha omobuko erio tobwati okonya kobieka sukari. nebisaka nebio onde moino akwabeka gochira oche bono nyebeke iga achiumera nenda na echae. Kereki. Chibesa nchire bagosaba botuko tiga bare baegwe bagore esukari. Kokwa kando omwana oyo lakini naki oyo. Okwakorana na kwagosaba chibesa. Tukane chimamo mirako bekire gabukali. Aye mora, mora nkonyigwore nkora na chisa chinde nkonyigwore. Nkora nkonyigwore tebia egesaga na eke eke gekanyeke kegocha bobe. Na gwakoimokia esukari genda nkorete ekamisi eria yago ya esukuru ndore gose tebwati sukari. Genda orete bono. Mwaimoke chisukari mwaire Kwanza eye mwana ambapo tukubaki. Leta ekio. Leta ekio bwerigere ringo iga gose esukari te. Kirori nayo Tiakothia omotu kwanza. Isukari ino mogochi. Genda ngogochiga inche karua. Karua ng'ende gochiga ikorwa aria ase enkoru. Ngocha ite gento ki. Genda mwana sukari mwire cha. Mingi bono. Mama, Eh. turabusa nota sukari. Kogo nsibetie ng'ano tinyanga tinso chire ng'achire arorete kokomera chire. Tigabaleteri babise. Obaisye. Kwanza lete mobise. Genda sukari osibole chimanu chiri chie chisese ochikorogerera ngori. Kwenda Chikorogerera. kinenjara. Kwenda kinenjara. Aye egento obwate na omonu. Buya bako. Mora. Bora nayo manene nyomba eye. Ng'aki otagete tomenye. Eh? Enagotebi nana kianda osibi chianga chiri chiaiso chire nyomba aria, chiria aria korwa meri chieri, eh? Kogokora, rirorio inche ntokwane ngondore. Kobori Ebituma riswali. mbire iga aria amachoni. Ono ono Ndakobori ono ono riswali. Ebituma mbire aria amachoni mokong'onte. Bono nkiakonya gokwanera togokwana. Aye kirango, kirango, kira, kira, kira nkoigwa. Tinkoigwa, tinkoigwa naende kobera tinkonyora erumu eye abanyaroka ime karwo. Aye teba. Eh, gere mali tati. Oroche rinyanda mberi riakong'ontire mokonya gokora esukuru. Yarenge mwaiyanga bosa. Okorire, Mwaiyanga bosa. onyure. Tabanchara, tabanchara kogoicharia omomeri omotwe. Ayo mwachweswa, muchesire ga. Timokoirana esukuru kwanza. Kenge yaye. Timokoirana esukuru mara atari ankobori. Esukuru nonye noche ogende by the way. Bete inche ogosomera. Esukuru nonye Ogasomera baba inche nkoretero. Esukuru aye noche Inche ogende. nkoretero ni Bwana yane. kwata bamkhata. Igakuone. Torakora torakora korwa. Genda akachorete. Nande togoyekora. Mora. Koraga. Inche tintometi muntanyi bore. Nocha abaisiko obwate, nocha abaisiko obwate, sayi ndio barabinto bakora inche boyokonya.